الله تعالى في القرآن العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. وقال الله تعالى في القرآن العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ميسر يسر، اللهم يا مدبر دبر، اللهم يا مسهل سهل علينا يا الله بكل عسير، بجاه بشير نذير. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Banmandum pujoe kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang ka neupeusaho geutanyoe bak malam nyang mulia nyoe di dalam komplek dayah nyoe. Mudah-mudahan perkumpulan geutanyoe, duek geutanyoe bak teumpat nyoe beuneucatat oleh malaikat sebagai amal ibadah tambahan dan yang sangat penting, karena agenda geutanyoe dari bunoe ka tarencanakan, ka talaksanakan maulid. Mudah-mudahan kelak Allah akan neupeusaho geutanyoe bersama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam syurga Jannatun Naim. Semoga Allah menyampaikan rahmat dan keselamatan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dengan berkat perjuangan daripada beliau yang diteruskan oleh para sahabat, oleh tabi' dan tabi'in, oleh ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, sehingga bak uroe nyoe, sehingga bak saat nyoe, geutanyoe mantong taudeb dalam iman. Mudah-mudahan tawoe terhadap Allah pun dalam keadaan beriman. Rahmat dan sejahtera pada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Yang mulia keluarga besar almarhum Abati, Ummi, dan putra-putri droeneuh banmandum, para dewan guru, para santri dayah yang mulia nyoe, pada Bapak Keuchik, Teungku Imum, hadirin dan hadirat yang ka berhadir bak teumpat nyoe yang sangat lôn tuan muliakan. Syukur alhamdulillah, dengan izin Allah, dengan takdir iradah daripada Allah Subhanahu wa Taala, lôn tuan malam nyoe ka na di hadapan kaum mak dan kaum ayah dalam rangka memberi tausiah menyangkut dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi dan ayah, meunyoe lôn bi naseuhat keu droeneuh, mungkin gohlom pantas. Hana teupeue peugah peue nyang akan menjadi naseuhat keu droeneuh. Almarhum Abu Krueng Kalé, ilôn hana lôn rumpok kalon, cit lôn deungoe cerita. Di Banda Aceh na geupeugét dakwah jameun. Nyang menjadi peundai Abu Krueng Kalé. Meuribée ureuëng hadir karena ingin geudeungoe tausiah daripada Abu Krueng Kalé. Óh lheueh Abu Krueng Kalé neupuja Allah dan meuseulaweuet keupada Rasulullah, hana trok meuseuminét pih ka seuleusai tausiah Abu Krueng Kalé. Hana panyang neupeugah lé Abu Krueng Kalé. Neudong, neupeugah lé Abu, mudah-mudahan jeuet keu reunungan keupada geutanyoe. Peue neupeugah lé Abu Krueng Kalé keupada masyarakat Aceh Besar dan sekitarnya bak watée nyan. Neupeugah lé Abu Krueng Kalé, padub na le gob peuingat nyang leubeh gét taingat keudroe. "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Neutreun laju. Nyang uboe tausiah, nyang hakikat tausiah nyang keu ittaqullah nyan. Ittaqullah nyoe watée teubiet meulalu lisan ureuëng nyang muttaqin, ureuëng nyang salihin, ureuëng nyang alim, amilin, nyoe meunyentuh dalam hati sanubari manusia. Meunyoe ittaqullah nyang lôn ucab lé lôn, hana mampu. Wah. Pakon sabab lôn pih kon ureuëng nyang muttaqin. Lôn pih kon alimin, apalagi amilin. Maka, óh akhé masa lagée nyan memang geupeugah. Meunyoe jameun-jameun masa para sahabat, dit ureuëng nyang peugah, le ureuëng nyang peubuet. Jameun ureuëng udeb, pugoe ureuëng teungoh. Inoe ureuëng maté, pugoe ureuëng teungoh. Sama-sama maté. Sehingga dub na le agenda acara dakwah di seluruh Aceh. Mungkin hanya bacut sagai nyang na meupeungaruh kepada para pendengar. Namun demikian, sidang jamaah rahmati Allah, lagée kheun ureuëng tuha, meunyoe hana tiwah dalam blang, daruet canggang jeuet keu raja. Karena hana lé ureuëng nyang alim, maka reutak-reutak lôn walaupun eu meusyeuruban tapi jahil, ka kheueh jak peugah treuk. Teuma nyang taharab bak Allah, ulôn pribadi keudroe lôn, bék trok bak kata-kata Allah, peue peugah ata hana peubuet. "Lima taqulu ma la taf'alun." Nyan mantong. Bék sampai roh peue keu lôn tuan, peue keu teungku-teungku laén geutanyoe nyang sibagai peundai nyoe, bék roh dalam keulompok kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah keu lôn bék neuingat. Nyan reuloh laju meunyoe lagée nyan cara dakwah. Jadi, bék roh kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah keu lôn bék neuingat. Nyan ka kon. Jadi, nyang beutôi kaum muslimin dan muslimat, keudroe pih lôn peugah, keu lôn bi neupeuingat. Meunan. Kemudian, hadirin yang dirahmati Allah, nyoe ho nyang jak kaset-kaset deuh. Nyoe bak YouTube, hana masalah keu awak nyoe. Teutap ata nyoe teupeugah. Pakon keu ureuëng-ureuëng tuha nyang hana Facebook, nyang hana handphone bak jaroe geuh. Geutanyoe malam nyoe tarayakan Maulid. Alhamdulillah, di gampông nyoe mantong na Maulid. Tapi di Aceh, na gampông nyang barokon na Maulid, na nyang total hana lé. Pakon hana lé geukhanduri Maulid? Kareuna ka trok teungku-teungku, ka trok syekh-syekh, aléh Syekh Bokrom, aléh peue syekh. Jadi, ka le that syekh di Aceh, oh, le tsunami hanyut meusigoe ngon broh tsunami keunoe. Nyang bak babah syekh nyan hana sapeue pih gobnyan. Spesialis lhée macam. Spesialis bid'ah, spesialis syirik, spesialis kafé. Sehingga buet-buet nyang geupeubuet lé ulama awai, nyan karab mandum bak binatang nyang syirik. Bid'ah. Kafir. Mudah-mudahan u Batée nyoe hanjeuet trok. Meunyoe trok u Batée keulompok-keulompok nyan geulantoe jamarah, jak haji pih hana jeuet jak, nyoe treb that ka corona. Padub boh jamarah? Jamarah Aqabah, jamarah Wusta, jamarah lhée boh jamarah. Saboh-saboh jamarah padub neuk? Tujoh, 21 neuk beuna. Kheun awaknyan peugét maulid nyoe, nyang phon peugét maulid nyoe Syiah. Nyang kheun awaknyan. Kheun geutanyoe soe nyang phon rayakan maulid? Kon Syiah. Rasulullah. Ka jeulaih, adik? Nyoe keu adik-adik lôn nyang bubul, baik peungeut lé Wahabi tu. Ka deungoe hai Wahabi, ka culek punyueng keuh, meunyoe kira-kira han deuh ka deungoe, ka deungoe. Bék nyang na babah kah gadoh ka prak seurontok nyang phon peugét mulod Syiah. Pane Syiah? Nyang phon rayakan maulid Syiah, pane Syiah? Ikah bang ka hana alasan ka Syiah. Ka lagée masa konflik lah. Di aparat bah hana muphom tajok ka geutanyoe GAM, di GAM hana muphom tajok ka geutanyoe cuak. Ka nyan masa konflik. Cuak kah? Di aparat awak GAM kah? Itu ada dong tajok pih, itu GAM pih kon, cuak pih kon. Nyoe meunan si awaknyan. Syiah, Syiah. Peue Syiah, peue Syiah. Nah, awak nyoe Syiah ngon Syiah pih han itôh baca. Nyan lagée karu meunoe ka gabuek ureuëng di Darussalam, Banda Aceh. Geuneuk gantoe Universitas Syiah Kuala, pike Syiah. Syiah nyan kon syekh. Pane Syiah? Nyan ka lagée ureuëng han tôh baca, han tôh baca Bireuen ngon Beureunuen, padahai Bireuen baca Beureunuen, sabe salah. Nyang keujeuet tajak sikula beuhabéh-habéh huruf abjad. Beuhabéh-habéh huruf abjad. Óh tabeuet lé geutanyoe pih beutateuoh kalimat. Hah? Bèk tukrahu ho tapo dhamir ha nyan. Pane po dhamir ha jikon ha dhamir nyan ha kalimat. Ho tapo. Nyoe manok jeuet tapo lampung. Kalimat ho tapo. Ka gadôh gabu ureueng bak po ho tapo ha nyan. Nyang phon that meurayakan Maulid droeneuh Rasulullah. Peue meudaleh keu Syiah droeneuh tu? Hai lôn ka lôn bela Syiah, Syiah ngon Wahabi tanteut mandua nyan. Atra ilôn hana lôn jak nyoe sagai peugah. Teuma na jih lôn tem jak ceuramah kareuna hana soe peugah tanyoe lé. Syiah ngon Wahabi sama bacut saboh. Neupeugah lé Habib Al-Haddad, Syiah ngon Wahabi nyoe bak ratôn. Maqsumatun nisfaini. Sikrek ék unta patah dua, sikhan jeuet keu Wahabi, sikhan jeuet keu Syiah. Ka? Nyoe ureueng-ureueng inong ilèe. Atra awak Wahabi ureueng inong icok saboh-saboh. Hah? Na nyang meukawen. Awak nyoe muda-muda that dara barô, peuet-peuet boh sapo. Itu nyang dia keuneuk meukawen saboh treuk ka karu ureueng phon. Igob peuet boh sapo, na nyang 14 thon umu. Itu nyang barô jeuet nyang keudua ka 44 umu, barô jeuet. Payah kampanye nyoe keu teungku-teungku nyoe payah beuleu-leu ureueng inong. Soh ju tenda nyoe that treuk. Kosong ju nyoe, brat tapeugah nyoe sidroe-droe gadoh. Neudeungoe, neudeungoe, neudeungoe. Ka. Jadi nyang phon that meurayakan Maulid droeneuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka. Nyan dali. Hadis nyan. Rasulullah neupuasa uroe Senin. Neutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, pakon droeneuh tiep-tiep uroe Senin neupuasa?" "Bak uroe Senin nyan uroe lahé lôn." Nyan meurayakan Maulid. Hana meutuléh mulod. Ijih beutuléh mulod, barô mulod. Ka lagèe ureueng bangai jak bak khanduri, neupeugah lé Abu Tanoh Mirah jameun. Na ureueng bangai jak bak khanduri, geumeudawa treuk nyan antara sie kaméng ngon sie leumo. Peue sie droeneuh? Sie leumo ilôn kon. Peue jeuet kon? Pane sie leumo, meunyoe na sie leumo, meunan ulèe-ulèe leumo keunoe lam pingan, pane lhot. Beuna lam cipé ulèe leumo, barô geukira sie leumo ureueng nyang kah, ka seumiké. Nyan pingan nyoe han jeuet ubé-bé nan, ubé-bé talam payah peugah pingan. Meunyoe tapajoh bu lagèe jamaah tabligh, oke, geutanyoe tapajoh bu saboh pingan sidroe. Hana meunan cara pahami ayat Al-Quran. Sehingga na qiyas, na ijma. Pane Quran ngon hadis tok, huköm dasar Al-Quran nyoe, huköm dasar dalam agama geutanyoe Quran ngon hadis. Han ék seuleusai nyoe meunyoe hana ijma dan qiyas. Maka peureulèe tabeuet ilmu fikih, ilmu usul fikih. Nyan hadis. Neupeugah lé Rasulullah, "Lôn puasa uroe Senin, kareuna uroe nyan uroe lahé lôn." Ka. Dalil nyang keudua nyoe leubeh brat lom. Kheun Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran, nyan bèk tanyong sahih ndreuk. Atra awak nyoe meunyoe ka hadis beusahih mandum. Ayat Quran pun ka tanyong sahih. Ulèe ka hana sahih. Lam ulèe ka nuktah ék pam, bada beurangkaban jeuet peugah han paih ék pam lam ulèe. Nan turi ék pam. Hah? Meunyoe awak lam gampông turi, meunyoe lam Banda Aceh na turi ék pam. Taik pam, mana tahu mereka taik pam? Pam nyoe na nan jih hana lagèe bak keurusong cit, ôn keurusong. Hana ba, mau cari mana pohon keurusong? Ndak ada pohon keurusong. Ôn keurusong na. Ubeue na. Batang ubeue mana? Hana batang ubeue, nyang keu kelapa. Bak u. Ôn keurusong nyang keu bak pisang. Na ôn hana bak, hana peue ka mita bak ai. Nyang keu bak pisang, kana kah bangai, meumumang tu lagèe nyang keu bacé keunong ie paseueng. Na eu keu bacé keunong ie paseueng, paseueng 17. Mumang, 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 barokon pantang rot ulèe ék kai tugom. Nyoe karena ka keunong, peue, ie paseueng 17, mumang. Meunan cit awak nyoe entée paham, entée memahami ayat Quran dan hadis. Hanjeuet beurangkaho entée tapahami ayat Quran ngon hadis. Ureueng tu jeuet keu mujtahid hana sembarang ureueng. Kon hanya sekedar mampu baca Al-Quran. Qiraah kon qiraah tujoh, qiraah 10 beujeuet. Beujeuet geu asbabun nuzul. Beujeuet geuhafai Quran nyan mupu asbabun nuzul. Itu bèk lé qiraah tujoh, qiraah 10. Meuqiraah nyang biasa takheun bi allazi waswi sufi. Ateueh nama baréh kasrah, panyang mandum itoe. Aléh mat pu, hom ka geumat-mat laju nyan. Nyang keumat-mat. Ka neumayak meutitik pusat, ka kita kembali kepada Quran dan hadis. Ngon peue neuwoe? Ngon rueng. "Idza tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi war rasul." Apabila terjadi perbantahan, terjadi permasalahan yang hana bak sesuatu masalah, farudduhu ilallahi war rasul. Kembali kepada Allah dan Rasul, Quran ngon hadis. Ngon peue taneuwoe? Nyan kon meunaén geutanyoe. Quran ngon hadis kon teumpat meunaén geutanyoe. Nyan teumpat meunaén para ulama mujtahid. Mujtahid na peuet droe lé. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Nyan teumpat permainan ureueng nyan. I geutanyoe meukitab Jawoe kadang hana teupat. Meutuléh daripada tabaca dara padé. Kembali kepada Quran dan hadis. Lagèe haba bunoe, meutuléh Bireuen, tabaca Beureunuen. Ituléh Marinir, tabaca Maritim. Meutuléh Maritim, tabaca Marinir, inoe. Bèk beurangkaho, hai polem, ka pakat woe ureueng bak Quran hadis, droe ka hana meuho woe. Lagèe ureueng iba lé geunteut kah, tapreh-preh ka langkrong padé gob. Atra jameun na ureueng cok geunteut tu. Icok lé geunteut langkrong padé. Padé-padé ka lheueh muboh lam pang, ka meubuet di teungoh ni, tanyong pubun keunoe, iba lé geunteut iba. Tapi carông cit geunteut jameun, bak padé-padé ka lheueh pasok lam pang, hinan haji geunteut. Bak geutanyoe qiraah tujoh mungkin awai-awai na. Almarhum mungkin ku Abang Wahid, ahli, ya. Qiraah tujoh. Inoe nyang mantap trok qiraah 10 di India, nunggu. Di India nyan mantong ahli-ahli qiraah 10. Kah? Geutanyoe ureueng Aceh leuloh qiraah gob geutanyoe. Jadi, kembali lôn tuan peugah, kembali kepada Al-Quran dan hadis, hanjeuet beurangkasoe. Meunyoe hana sép ileumèe hanjeuet. Reuloh nyang na nyoe parang. Tiep peugah teuk jeuem rado gob, mindo gob. Ngon peue tabuka parang brok jeuem ngon peue takheun? ujong ngon ujong parang. Ngon nyan tapeugöt jeuem, kon tamah göt jeuem, pha, ayeue trok bak geutanyoe. Nyan meunan cit ureuëng-ureuëng nyang ajak keumbali keupada Al-Quran dan hadis. Teutapi gobnyan iéleumé ngon ata luweue mantong panyang ata luweue geuh hana peue geupeureuloh gob ka reuloh gobnyan. Ka jahé gobnyan bék peujahé gob, nyan keuh model-model nyan keuh nyang geukheun jahé murakab. Lheueh jahé droe gob-gob ikab. Inilah yang tidak naik makan kita, hai tapajoh. Ilong nyang hai ilong lih nyang ka nyan. Hai hana salah keumbali keupada Al-Quran dan hadis. Soe nyang peukeumbali? Kiban cara peukeumbali? Jaroe hana, gaki hana. Kaya pakat ék bak pineung iboh gumok uroe 17. Putra taneuk, taneuk cruk ngon keueng teupeu. Bék dipeungaroh droe masyarakat peue gampông nyoe. Di peue gampông? Iko Alu. Desa Alu. Nyang peutama keu adék-adék lôn santri, para talib, peununtut, talibah, bék dipeungaroh droe ngon ureuëng-ureuëng nyang ajak keumbali keupada Al-Quran dan hadis, sehingga khék ubena ulama Aceh. Ulama Aceh ureuëng baca saboh kitab. Ijih le that ka kitab ibaca ka lagée bu rop daruet. Ileuek, idrop nyoe, leuek jih idrop nyoe, meusaboh hana itamong lam kaca. Ureuëng ulama Aceh ureuëng baca saboh kitab, mampai nyang ka le that ka baca kitab ikah. Macam-macam anak kemarin sore, Daud gohlom tho kreueh that haba, kreueh that utak. Quran dan hadis lagée lôn tuan peugah bunoe nyoe permainan ranah para ulama mujtahid. Geutanyoe keupala lorong, keplor. Keupala duson. Bék na tanyong GBHN, undang-undang 45, iron hana urusan iron nyan. Iron eu kanun camat kiban. Nyoe geutanyoe keupala lorong keuneuk peutupat huköm ngon kanun ngon GBHN. Hana payah ngon kanun camat ka jeuet. Ka jak lhok pasai padub, undang-undang peue, peue undang-undang nyoe, undang-undang bu eungkôt, undang-undang luka parot, undang-undang ék geutot, peue undang-undang. Undang-undang bu eungkôt, undang-undang luka parot, undang-undang ék geutot. Gadoh peugah undang-undang nyoe, undang-undang jih seurontok, kan tacok ta ka lheueh na laju. Lôn takot meunyoe ureuëng nyang kon ahli jih, meuseu lôn nyoe nyang pakat ron keumbali keupada Quran hadis, lôn pih hana muphom. Cukôp salah jih, salah pajoh. Ilôn pernah thon 93, lôn jak ceuramah, watée mantong lôn beuet di Ulée Titi, lôn jak ceuramah u Pulo Aceh. Rupanya makanan óh lheueh pajoh bu. Kolak. Warna gleh jeureungéh that. Aléh kiban cara geupeugah lé ureuëng inong sideh hana mantong. Nyan keuhebatan ureuëng inong Pulo Aceh. Nyoe Pidie sinoe peugét adée nyang bereh. Adée keumanö nyoe? Nyoe sinoe peue keu karah? Keu karah Pidie talong keu karah Meulaboh. Keu karah Meulaboh bebe bantai. Bebe bantai. Jadi karah hana muphom ilong nyoe makanan nyoe rupanya. Oh, lheueh pajoh bu, lôn plè lam kuah. Lôn plè lam bu, lôn pike kuah. Icukéh lé teungku. Tu kon inoe nyang pajan jeuet, eunteuk lé pajoh bu. Ban lôn sa, ka mamé. Rupanya bèk lé ayat Quran ngon hadis, teungku. Eumpeuen takuwoe meunyoe hana tatu'oh, salah pajoh. Salah masa pajoh. Hana salah kolak nyan, hana salah ayat ngon hadis. Geutanyoe hana mupat peuduek ayat ngon hadis. Jadi, meunyoe roh kolak tapasoe lam bu phon tanyong, nyan tapasoe lom gadoh-gadoh, taeu ka lagèe eumpeuen mi, lagèe ulak mi nyan. Hai ladôm ureueng kan lagèe nyan. Hai pakon meunan ron jalan seumajoh, hana mampu ron, treuk pih lam pruet meusaho mandum cit. Hai kami lagèe nyan, engkeu-engkeu pih beda tagun, tagun lé pruet laju. Habéh mi kompor, habéh gas, gas bak tagun bu. Tapajoh breuh laju, treuk ka lam pruet cit. Teuingat lôn, tangieng inoe teuingat. Rupanya makanan meunyoe hana tatu'oh, hana teupat. Pajan masa harôh tapajoh jih. Hana salah Quran hadis. Lagèe ubat, geutanyoe sakét ulèe. Nyan borek ubat. Ulèe rhot deuh. Meunyoe ulèe teuôt, nyan param kocok. Meunyoe ulèe laén, laén lom ubat. Jadi sakét ulèe inoe nyoe. Tiap boh param kocok, ka salah hai polem, ka salah kaboh. Kepala bukan hanya ini, kepala teuôt. Ulèe teuôt. Boh habison meunyoe sakét ulèe nyoe. Meunyoe sakét ulèe laén dah boh habison, han kuma. Nyan meunan jih teuntang bèk barangkaho. Lôn peugah keu masyarakat Alue, bèk dipeungaroh droeneuh. Bèk ilèe taneuk pham ayat Al-Quran ngon hadis. Nyoe gohlom trok bak mulod. Pemanasan. Nyoe haba ureueng tuha. Ata geutanyoe keumbali keupada haba ureueng tuha. Hanjeuet beuh-beuh ureueng tuha. Sehingga geutanyoe keuna tuha peuet, tuha lapan keuh? Hanjeuet beuh-beuh ureueng tuha, tapi tuha nyang tuho. Na tuha hana tuho, nyan hana pakè, tuha hana tuho. Lhèe boh bendera ka udép, meuteumeucit hana teupat. Pat taneuk ngui gobnyan teuma. Hana geuteupat teumeucit, nyang geupeugah ka lhèe boh bendera ka udép. Panyang umu kiban panyang teuma, meunyoe bubèe dua jak, seurekat dua muka, keunoe pitoe keudeh piram, cit panyang umu. Teungoh kuat GAM, sajan GAM gobnyan, ban ka leumoh GAM kuat aparat, sajan aparat gobnyan. Nyan cit sabé udép, uleue maté iku. Na keujadian di Aceh, sidroe ureueng ka beurumur gobnyan, karab maté pajak barô meukawen ngon ureueng agam. Kon ureueng inong. Ata geutanyoe ureueng agam, nyoe ka kira-kira umu-umu ka na 25 ka jeuet sama-sama aju. Peue neupreh meurdeka, meurdeka cara hana lé nyang peue neupreh. Ilôn ka teulat meukawen, ka 33 lôn meukawen. Bak lôn preh-preh meurdeka. Lé nyan lôn eu meurdeka nyoe pih lagèe kuala meujén. Ka 18 boh habéh ulèe keubeue jagat, kuala hana paih. Ngon leubuet tapreh-preh tanyoe, hana teumpat jok aneuk SD. Geutanyoe ka jeuet taeu, aneuk pih eu. Hah? Antée tajak cok bak sikula, ikheun lé ngon ni. Itu kakekmu datang jemput. Padahai yah hai. Nyang keujeuet ureueng agam bèk lé that meukawen, malèe aneuk singoh. Malèe aneuk neuh. Ai ka meunan ye. Kai cukai, ada apa? Itu kakekmu datang, padahai yah hai. Geutanyoe ka jeuet taeu, aneuk pih eu, peurumoh pih eu, ka malèe droe kamoe eu. Jadi sidroe ureueng tuha nyoe ka beurumur gobnyan. Ka usia 40 lah. Hai meunyoe geutém ureuëng agam hana masalah agak teulat meukawen. Ya? Masalah hana, tapi teulat hana trok. Ôn meukawen umé teulat. Hai kon teulat droeneuh keu ngon laén, peugah teulat nyan. Kon nyan makna teulat. Teulat aneuk dah rumpok malém. Meuheuet teumiyueb nyang jih inong tapeumat jaroe malém keudroe teuh. Maka teulat that meukawen, nitengok bak kubu ya dong. Meunan kira-kira. Ka teulat geumeukawen lé ureuëng nyoe, tapi insya Allah neubi lé po na si aneuk miet. Insya Allah. Watée ka rayeuk aneuk geuh, nyoe deungoe beungoh ka. Ya, ibu-ibu pulom nyoe na guru sikula, nyoe itamong Wahabi bak sikula. Geukheun lé abu nyoe bak aneuk agam geuh. Hai nyak, bak adat lôn harôh rumpok kalon gata meukawen. Pané teuma? Di gata nyak umu barô 15, ilôn ka 75. Pané meurumpok? Kiban tapeugah teuma, tuleueng rusok hék that kuah mita han meurumpok-rumpok. Rupanya watée meurumpok, gai likot mo. Tapi ureuëng tengok Pidie jameun-jameun toe-toe that tuleueng rusok ka. Hana jiôh-jiôh. Eh? Biasa meunyoe inoe pinah tenda sagai. Ha, leubeh tanyoe kajak beurangkaho jih nyak, nyang geuwasiet lôn deungoe, lheueh bina beungéh ureuëng Pidie keulong treuk. Nyan kajak beurangkaho jeuet, ka meuturi ngon beurangkasoe jeuet, peurumoh ka na apa keu beuh? Hai saboh göt cit nyan. Lôn peugah bak gata hai nyak, nyan teungku, nyan teungku imum. Teungku imum nyan lam gampông. Nyoe lôn peugah bak gata hai nyak, geutanyoe ureuëng gasien. Hana sapeue na hareuta, nyang na umong na sinalih. Langai na saboh, creueh na saboh, lumo keubeue na saboh. Óh kah ka meukeuluwarga hai nyak singoh, ka na ureuëng inong keuh. Wajéb ka mita nafakah. Wajéb bi nafakah lahé, nafakah batén. Nafakah batén nyang ka muphom droe keuh. Nafakah lahé hana keudè geutanyoe. Nyang na nyang keu keubeue, langai, umong na sinalih. Óh kah ka meukeuluwarga lôn peugah bak kah hai nyak. Nyang peutama seukali nyang tutôp-tutôp bék ka peuhah bak peurumoh keuh. Ateueh nama nyang mutôp-mutôp bék ka peuhah sagai bak peurumoh keuh. Hanjeuet peuhah. Nyang keudua, hai nyak meutuwah, óh ka meu-ueh singoh kajak u blang. Bék sampai kah i likot keubeue i keue. Kiban cit kah i keue keubeue i likot. Ituléh naseuhat ayah. Ayah teungku imum, teungku imum jameun ureuëng malém teungku. Tamat Tahrir paleng kureueng geubeuet. Walaupun taeu ija krong meuper. Boh pané ka meungu-meungui that ureuëng jameun. Adak geutanyoe dayah awai-awai ka hana that meungui cit. Ilong tangoh uroe nyoe mantong na silop lili. Silop lili na heran. Silop lili. Anti air, mana anti air, na mana anti air, lalu hanjeuet keunong ie lagée kupiah beuleudui tam, anti air. Nyan hanjeuet keunong ie. Nyoe anti air jeuet keunong ie. Beuingat, bék beurangkaho keu ureuëng jameun jih. Beuingat-ingat peulara bayeuen geupeugah lé ureuëng tuha. Meunyoe dit eumpeuen diwoe lam limba. Beuingat-ingat keu ureuëng jameun, peue nyang geukheun, dit nyang meutuka. Oh, jangan main-main. Peue geutanyoe inoe? Na ramalan geutanyoe. Ramalan ureuëng jameun muphom that. Muoh that ureuëng jameun. Ureuëng jameun. Meuhuyat ôn kayée ka mupeue cicém, teukhém ka mupeue makna. Nyan ureuëng jameun. Inoe ôn kayée meuhuyat hana teupeue cicém ngon teuh. Teukhém teukhém hana teupeue makna. Tapike galak geutanyoe, padahai jih cit teukhém droe. Keunan ureuëng inong nyang ruméh teuhing sabe geuh nyan. Na aneuk agam bangai teungoh galak keu ureuëng inong, oh mé item ngon droe. Bak tanda item ngon droeneuh, hai peukhém lôn meunoe. Hana meucéh eu droeneuh, hai apa, dai eu leumo pih khém jih. Buet droeneuh saban ka leumo. Meukawen lah aneuk Teungku Imum nyoe. Nyoe treuk keumbali perumpamaan untuk memahami Al-Quran dan hadis. Sehingga meukawen aneuk Teungku Imum ka meukawen jih. Nyang intat linto jameun ka malam. Ilôn na rôh sinoe intat linto malam u Pasi Geunteng. Gurèe lôn, Abon Yusuf, kamoe hôi uroe jéh Teungku Abang Yusuf, inoe di Leubèe. Sampai deungoe lanoe gasui lôn bak trép that glah pantôn. Trép that glah pantôn dia. Deungoe. Óh lheueh meukawen si aneuk nyoe, teuingat keu wasiet yah hai. Geupeugah lé ayah lôn nyang tutôp-tutôp han geubi peuhah bak ureueng inong. Ka keuh hana sapeue pih jih. Ka tujoh malam hana meusapeue pih. Nyoe bèk neupike haba lagèe babah rot. Contoh, contoh, contoh. Aneuk ipike lom, ka hana, ka hana aju lé pike. Kadang pih teungoh halangan. Nyoe geupeugah lé yah lôn. Óh tamu-u singoh han jeuet keu beue likot, geutanyoe ikeue, han jeuet keu beue ikeue, geutanyoe likot. Kiban cit beugeutanyoe ikeue keu beue likot. Ipike keudroe nyang peutama bak geupeugah ata tutôp han geubi peuhah, ikèh nyang kupike. Peue makna meukawen nyoe? Peue meukawen model-model nyoe nyoe? Lagèe Abu Nawas tagun u, tagun bu. Apui bak peudè u, beulangong idéh cok-cok u, pajan masak? Ipike han meurumpok. Ipike. Nyang peutama nyang tutôp-tutôp han jeuet peuhah bak ureueng inong. Nyang keudua, óh tamu-u singoh han jeuet keu beue ikeue geutanyoe likot. Jadi peue teuma? Yok nyan peue geupasang bak ulèe geutanyoe, bak kok geutanyoe. Jadi geutanyoe nyang tarek langai keu beue likot. Hana meurumpok nangko. Han meurumpok. Lah han meurumpok ijak bak teungku imum nyang laén. Geulantoe ayah jih. Nyoe batuk, nyoe bèk neupike teumeureuka ngon Wahabi kon. Bèk neupike teumeureuka ngon ayah, ikèh Muslim nyoe nyang teumeureuka. Han jeuet tatem. Ipike-pike, ipike-pike han meurumpok. Tinggai jak tanyong bak teungku laén, hai teungku. Amanah ureueng chik lôn jameun, apabila lôn meukawen dua amanah. Tak ngon uroe nyoe han meurumpok, ilôn watèe lôn pike. Geupeugah nyang tutôp-tutôp han geubi peuhah bak peurumoh teuh. Lheueh nyan teuh meu-u han jeuet keu beue ikeue tanyoe likot. Jadi peue sakét ureueng chik lôn, peue hana seuhat geuh nyan. Peue LBH, lembaga bacoe aloh geuh nyan. Geupeugah lé teungku imum laén, man saboh mukim, hanya bèk tapeugah ngon kon, ureueng chik gata nyan ureueng além. Nyan kamoe mulai masa ilai. Sampai kitab lapan, sampai Fathul Qarib, ha? Sampai Tahrir bak nyan kamoe beuet. Hana, carông that ureueng chik gata. Seuhat geuh nyan, hana LBH, bèk lé beureutoh, bacoe aloh hana. Ata ladôm na cit. Ha? Dudoe ka jeuet keu chik, awai padahai beureutoh. Lakèe meu'ah keu chik, kon keu chik keunoe. Bèk keu ka na preh lôn. Sehingga geupeugah lé teungku laén, hanya nyan maksud ureueng chik gata, nyang teuha-teuha bèk tabuka bak ureueng inong, rahasia nyang tutôp-tutôp bèk tabuka bak ureueng inong, kon han jeuet nyan. Rahasia han jeuet peugah bak ureueng inong. Sabab ureueng inong hana takue. Hai sama cit. Mi lôn lagèe nyan cit, ureueng inong lôn hana lagèe nyan cit, hana takue. Ureueng inong nyoe bak gata lôn peugah. Bèk tapeugah-peugah bak gob, na 10 droe ureueng deungoe. Geumeusa lom, tapi nyang geupeusah lé gaya ureuëng klo dih deungoe. Meunyoe ureuëng normal, sang-sang tambo su, sang-sang pakai sound. Nyoe lôn peugah bak gata, bèk tapeugah bak gob. Na 10 ureuëng deungoe. Uroe nyoe uroe pih halan bak rumoh keureuja sinoe, singoh bak nujoh. Itidih na 20 ureuëng deungoe, bèk tapeugah-peugah bak gob. Rahasia. Nah, nyang hanjeuet teupeue lé ureuëng maté teuka. Ureuëng adeb, sehingga oh tapeugah rahasia bak ureuëng inong lagèe taikat suah bak kuasa, rata lampôh soh beuplueng. Umum jih lagèe nyan. Ureuëng agam na cit ureuëng agam inong. Ureuëng agam lagèe teuma ureuëng inong na cit. Tok takue raya, rupanya kon tok takue cegong. Ka. Rahasia han geubi peugah bak ureuëng inong, cit lagèe nyan jih. Engka? Saboh. Nyang keudua, watèe tamu'ut tajak u blang bèk sampoe keubeue ikeue gata likot, kon makna gata ikeue beukeubeuet likot peue, ka yok nyan bak takue gata ka. Keubeue teutap rot keue. Makna jih keubeue nyoe itarek langai bèk lagèe heuet droe, lagèe keuheundak gata, bèk rata blang ipeuplueng. Nyoe lam umong nyoe. Ka ipeuplueng keudeh jih. Ka lagèe heuet geutanyoe, ka puta-puta, ka puta-puta, kon lagèe tayue jak. Nyan muphom jih. Ka muphom? Nyoe lé ka muphom. Nah. Nyan haba ureuëng tuha. Haba ureuëng Aceh. Han tanoh pahami, apalagi Al-Quran dan hadis. Pek na hafai ayat, na hafai hadis, sang-sang ka bangai Imam Syafi'i. Na hafai ayat, na hafai hadis, sang-sang ka hana muphom lé Ibnu Hajar Al-Asqalani. Na hafai ayat, na hafai hadis, sang-sang ka bangai Syekh Zakaria Al-Ansari. Sang-sang ka hana muphom Imam Malik. Sang-sang ka hana muphom Imam Hanafi. Sang-sang cit ka kah nyang leubeh carông. Kah kon bangai, uet jalo toh kapai. Alah hai Wahabi pungo. Uet jalo toh kapai. Trok keunoe peugah haram ini. Bid'ah, syirik. Bak gob jih kapeugah, memang kèh na kapeugah nyan. Beutôi lheueh gob kukab tu. Ka ureuëng alu ka muphom mi? Ka muphom kah? Maka bèk beurangkaho neupatéh. Walaupun 'oh neueu awaknyan bajèe putéh lagak, ureuëng pih ganteng-ganteng, ladôm lagèe gantang cit. Hah? Janggot pipa. Eh? Ata lah janggot geupeulara. Hana rayeuk-rayeuk. Ubé saboh, pun dah kheun, geucue kheun pun. Saboh reugam. Bèk janggot geutanyoe meuabrak meunan. Oh, eu lé aneuk miet, até tayue rajah aneuk miet, maken toe ngon nyan, maken brat imo. Rupanya, eu talak pih meucakap nuraka. Gambé bu bak talak. Eu janggot pih sansui. Maken bunoe ka seungab aneuk miet, ban toe keunan ka iklik ubé raya. Ubé raya iklik, iklik ju-ju. Janggot pih janggot teumaga, meusé teumaga. Peulara janggot sunat. Nah, pakai peulara janggot, ureuëng agam peulara janggot. Eh? Nyang gohlom na janggot bèk tipèe bungong jagong, bèk. Sua jagong, bèk. Ha, cit gèt Rasulullah pih neupeulara janggot cit. Jadi janggot nyoe na nyang menunjukkan gobnyan syekh, gurèe, ureuëng alim. Na nyang janggot ladôm lupa meugantung iblih. Tapi kèe alim. Rupanya hana sapeue pih. Janggot saban nyang na raya, seuruban model lôn nyoe. Oh, tadeungoe tum sang jilupah, watèe tajarab ka padé seuluba. Beurangkaho. Ladôm janggot menandakan nyan syekh. Meunyoe syekh meunurot lughah, terminologi, nyan ureuëng nyang ka umu 40 thon, nyan ka syekh. Geutanyoe ureuëng agam nyang ka umu 40 thon ka geuyue mat tungkat. Eh? Ka sunat mat tungkat. Umu 40. Meunyoe syekh nyang teungoh tapeugah sinoe nyoe ureuëng alim. Ureuëng malem, walaupun umu mantong 22 thon lagée Syekh, apa? Imam Nawawi. Mai Aceh le that Syekh. Syekh Diki pih na, Syekh Seudati pih Syekh. Peue Syekh lom, Syekh Syoh nyang dulu. Jadi, untuk memahami bahasa, bék ilée Al-Quran dan hadis, bahasa Aceh payah beuna gurée. Payah tatanyong bak ureuëng tuha. Maka bék sigoe treuk lôn ulang, bék teupeungaroh. Inoe teupeungaroh ureuëng ngon jak jok aneuëk bak dayah tahfiz. Hafal Quran. Sudah berapa juz? Sudah juz 30. Gohlom trok 30 juz, juz 30. Juz nyan kan juz mangga, kan nyang neupeugah. Peue juz keudeh. Benteng juz na iboh. Hafai Quran hak buet nyang paleng mulia, göt. Nyan umi nyang paih aneuk mi nyoe. Bék dudoe-dudoe hafai Quran, lagée Mekah ju. Di Mekah nyan teungoh meurunoe Quran, teungoh hafai. Nyang bebe mat awi. Pampung seupôt lam Masjidil Haram nyan. Pam lé seupôt. Hana jih, hana meulanggar HAM. Hana meulanggar HAM sideh. Hai aneuk miet reuta-reuta siak bunoe, aneuk almarhum Abati. Nyan reuta-reuta nyan hafai Quran. Padahai nyang keu kulhu na gaji. Dan ladôm tanyoe pih leubeh cara ngon aneuk miet ngon yah aneuk miet. Di aneuk miet doa sebelum makan jeuet di, doa tamong WC jeuet di, doa sesudah makan jeuet di. Itu meusapeue hana jeuet. Doa buka puasa jeuet, di yah hana jeuet sapeue. Cara jih yah carông. Ha, kiban geupeurunoe doa sebelum makan lé ustazah bunoe. Ha, ulang sigoe treuk nyang geukheun ju sila. Ha, ulang sigoe treuk, ata ka tuwoe geuh. Ha, ka carông aneuk ayah. Padahai ka geumeurunoe bak aneuk geuh. Nyan carông jeuet cit. Nyan yah carông, berarti han meunoe. Ka bangai droe hana geupeusaka bangai keu aneuk. Ladôm ka meunan. Santeut yah ngon aneuk. Rot pakaian pih santeut. Gobnyan pih mantong 2 SD, aneuk pih 2 SD. Nyan umi dan teungku-teungku jeuet peurunoe hafai Quran awaknyan. Tetapi meunyoe hanya semata-mata neuandalkan hafai Quran, fikih hana ibeuet, masailai hana jeuet, tauhid hana jeuet, nyoe bahaya. Bahaya. Kon makna nyang lôn peugah ilôn nyoe hana göt hafai Quran, kon nyan muphom. Bék neupeumada aneuk neuh ka hafai Quran ka béreh. Manoe hét hana muphom nyang inong treuk. Sibuleuen sigoe rutin manoe ureuëng ka hana beutôi. Ya agam-agam singoh manoe, manoe junub hana muphom. Ah, hana muphom, hana beutôi cara manoe junub. Hana beutôi cara manoe haid, hana taseubayang hareuem. Hana taseubayang pih desya cit. Maju keunak, mundur keunak. Lé ureuëng-ureuëng nyang hana beutôi manoe haid, hana beutôi manoe junub, janabat, biasa anté seubayang khusyuk geuh. Hana meuingat meusaho pikeran geuh, bulat. Shalli fardhadh dhuhri arba'a rak'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman li, Allahu Akbar. Sampai saleuem hana teuingat u luwa. Tinggai tem beuteupeue kiban cara beukhusyuk ilée. Kiban cara beukhusyuk. Tinggai gobnyan geupeugah bak gob, "Saya ndak habis pikir kalau ada orang nggak khusyuk dalam sholat." Itu. Kon salat, dalam sholat. Nyang ureuëng Aceh kon sholat, kheun salat. Kon umroh, umrah. Nyoe Aceh-Aceh, ya luet ibu, meunasah luet ingat umroh. Sholat, paham dah peuduek sigoe. Nyang payah tacok lidah ngon tanyoe takrih, ha? Salat. Umrah, kon umroh. Ka umroh. Tidak solat, tidak umroh, baru pulang umroh. Pulang mana? Peubuet roh, roh padé. Watée geutanyoe hana beutôi udhu, hana beutôi manoe junub, hana beutôi manoe haid, hadas besar. Adak taseumayang lagée hana. Geupeugah dari ganyang kucung sabe, hana ipeukaru lé jén. Hai pane na ipeukaru cit hana neuseumayang cit ngon dua deungon jih. Nyan. Maka meurunoe ata nyan beubeutôi meurunoe. Ya agam-agam lagée nyan cit. Umu 15 thon ka balek, ka balek. Ya inong-inong lagée nyan. Hana beutôi udhu, hana beutôi manoe haid dan nifas. Tajak u haji. Oh, tajak u haji lé geutanyoe syarat barô sah tawaf beusuci daripada hadas kecil dan hadas besar. Rom jamarah hana geusyaratkan lé geutanyoe beuna ie seubayang. Tapi tawaf geusyarat. Geutanyoe ka lheueh taniet ihram, ihram haji ataupun ihram umrah. Tatawaf. Ka lheueh meulontar jamarah, ka tahallul awal. Ureuëng peue keu ureuëng inong peue ureuëng agam na hal-hal nyang hareuem watée gobnyan teungoh lam ihram. Ureuëng agam hareuem pakai pakaian meucop. Pakaian meucop, bék meunyoe na geunyie nyoe niat tarek geunyie kon. Pakaian meucop lagée jakrong, tatamong lam jakrong, nyan hareuem. Bék treuk meunoe. Na ija, jak tarek mandum seumah meucop. Nyan tumon bunoe cit. Tumon bunoe cit. Ha, bék keubeue ikeue. Kah likot, kiban cit beukah ikeue keubeue likot. Nyoe ija. Ya, nyoe payah praktek manasik. Nyoe deungoe lé. Nyan, nyoe tanyoe ija krong nyoe. Keunan, tatamong lam nyoe. Nyan, tatamong lam nyoe. Nyan nyang hareuem. Hah? Teuma ija krong hana tatamong lam krong, hana masalah. Peue teuma ija krong ilôn hana kutamong lam krong, krong-krong ilôn hana kutamong lam krong. Ka muphom, ka muphom. Ha. Hareuem pakai bau-bauan. Hanjeuet pakai minyeuk prét. Oh, keuneuk badan dah hana mangat bèe, yoh gohlom niet ihram. Bleue laju manoe ngon minyeuk wangi. Meunyoe ka taniet ihram, ha? Hanjeuet. Ureueng agam, nyan ureueng inong, ureueng inong hanjeuet tôp muka. Teungoh ihram, buka muka. Nyang keu meunyoe taniet, eu muka ureueng Arab watèe ihram. Dan meunyoe lheueh ta-eu muka ureueng Arab, watèe tawoe keunoe u Aceh, meusaboh muka hana paih lé. Lagak-lagak that awak Arab, peue lom meunyoe roh Quraisy. Peue lom meunyoe roh keuturonan Rasulullah, teungku cuco-cuco Rasulullah. Lôn peugah bak droen, aduh, tidak naik pikir, hai pikir. Lôn kalon, lôn kalon. Lôn jak thôn 97. Neuba lé ayah sôb jihnyan. Ayah Caleue jak, Walid Marhaban. Ilôn gohlom meukawen. Teuma geutanyoe gohlom meukawen ngon mata keu lagèe ceurapée eu manok. Hai teupeugah laju. Hana lôn patéh meuseureutak droen teuh lé awak inong hana neueu hana lôn patéh nyan. Na lam dong cingklot, ka jiôh cingklot, cingklot, cingklot. Hai geutanyoe gohlom tameukeuluwarga. Watèe ta-eu, subhanallah, taajub. Masya Allah. Kiban keu lagak mak ai mieu aneuk lagèe nyan. Ilôn kon keu jih tinggai, lôn keu mak ai tinggai. Mak ka hana mubuet tinggai keu mak ai dah hana taeu. Nyang ka laén tu. Oh taeu keu mak, keu aneuk teuingat keu ma. Hah? Oh taeu alam nyoe teuingat keu Allah. Hah? Jadi, nyan tasurah tauhid bacut. Untuk neupeuingat nyang teungoh peugah nyoe. Maka meunyoe ureuëng peugah lahé Allah bak Muhammad, lahé, nyan bangai. Kon lahé bermakna walada. Nyata Allah bak na Muhammad. Na Muhammad nyata na Allah. Na alam nyoe nyata na Allah. Kon lahé makna puta dah madeueng lah ujong jih. Nyan tauhid nyang jibarangkaho. Ka lahé Allah bak Nur Muhammad. Pane meunan? Lahé Allah bak Muhammad ka meunan. Mana Allah lam yalid wa lam yulad. Nyata Allah deungon na Muhammad, na alam. Na alam nyoe sinan nyata na Allah. Nyan cit tauhid. Fanzur ila apa? Apa? Fanzur ila nafsika summa intaqili lil alami ulwi summa sufli tajid bihi sun'an badi'al hikami lakin bihi qama dalilul adami. Tilik gata, diri gata cukup mudah. Kalon langét, kalon bumoe, nyata Allah. Lahé sinan beumata nyata. Nyan tauhid bacut. Ada payah peugah-peugah cit, bèk pike hana muphom bacut. Padahai cit bit hana muphom. Cuma takui droe hana muphom. Yang susah tidak muphom, memuphom-phomkan diri. Ureueng hana muphom, muphom-phom droe, muphom gob lom droe ka hana muphom. Ka. Ina ka trok bunoe. Ina ka trok bunoe. Ya. Ureueng Arab nyoe memang lagak-lagak that. Lagak. Ada mancong idong, beutôi mancong. Ladôm awak nyoe mancong cit idong, teujieb ie, awai jieb idong nyan. Nyan bai jieb ie lam glah, brat that mancong. Watèe teujieb ie lam glah, awai idong jieb ngon babah. Ka meutheun, boh, babah glah. Pantas, wajar lah. Peue lom suku Quraisy, keturunan Rasulullah. Luar biasa. Ka. Ureueng inong hareuem teungoh lam ihram trok muka. Ka. Pakai bau-bauan. Ureueng agam teumasok hareuem pakai pakaian meucop. Nyan dua kolor hanjeuet sôk. Hanjeuet sôk kan watèe ka tapakai ija putéh nyan kon. Nyan nyoe kan tasôk ju ilèe dari maktab ataupun di Bir Ali. Watèe ka taniet ihram, sigohlom niet taniet ihram, nyan beukasuet. Nyan barô taniet ihram. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Ya? Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Ka. Ureueng agam di sampéng hareuem nyan, hareuem meunikah. Nyan ingat mi. Hareuem meunikah dan hareuem teurimong nikah. Hareuem peuijab, meukawen aneuk. Hareuem teurimong meukawen saboh treuk. Tanyong huköm bak abu-abu, tailoh nam phom. Kiban huköm apabila sidroe ureueng geujak ihram, geujak haji. Óh geuwoe haji, rupanya gobnyan kon haji geupuwoe. Peue jeuet hana geupoh haji? Sabab gobnyan hana jeuet mantong lam ihram, hana sah tahallul. Bahkan hana geutawaf, na geutawaf, tapi gobnyan hana beutôi meuwudhu ataupun hana beutôi manoe junub. Pajan teuma tatueng meulintèe, ka geutanyong lé mak. Nyan gata ka tabeurangkat u tanoh mulia. Teuma pajan tatueng linto sinyak, syedara. Amdét tapeugati baju, kon keu nikah keu nyang meuganti, ya. Amdét tapeugati baju inoe sigohlom tabeurangkat. Kheun yah hai. Hai mak, bèk lôn peugati bilèe bah 'oh lôn woe tanoh mulia singoh keu beureukat. Bèk awai that tapeugati, lôn woe tanoh mulia singoh lôn peugati, lôn peunikah sinyak. Tajak u haji geutanyoe lagèe bunoe. Peue lagèe bunoe? Geutanyoe hana beutôi, hana manoe hadah rayeuk, hana beutôi. Mantong hareuem tatawaf, hana sah tawaf. Nyoe nyang beuyo geutanyoe. Kakak, ibu, umi, kampung. Nyoe maka mi watèe neujak u haji, nyan beubeutôi-beutôi neumeurunoe manasik. Bèk neupeumada ngon ata ipeurunoe manasik lé keumeunak, bèk. Jak, sinoe pat meurunoe beureukat bak Walid sinoe almarhum. Jak bak Abu Langkawi. Jak bak Ayah Caleue. Hah? Jak meurunoe cara peubuet haji beubeutôi. Bèk tawoe Meukah singoh. Kon haji nyang teupo tapi ihram. Nyan masalah. Nyan ata nyan beumuphom. Nyan ata hari-hari. Jadi keumbali lé Iblih nyoe, lé syaitan nyoe hana igoda geutanyoe, meunyoe hana sah udhu, pakon hana igoda, cit hana sah seumayang. Nyang imeuhabéh-habéh lé Iblih nyoe, ieu seumayang geutanyoe beutôi, udhu teupeu beutôi, nyan kiban cara lam seumayang nyoe beureuloh. Hana khusyuk meubacut pih. Hai tem khusyuk. Nyan ka. Kembali kepada Rasulullah. Yang pertama bunoe merayakan Maulid Rasulullah. Nyang nyan dari, nyang keudua na dari Al-Quran. Kiban geupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Qul," katakan olehmu, hai Muhammad, "bifadlillahi," dengan karunia Allah, "wa birahmatihi," dengan rahmat Allah, "fabidzalika falyafrahu." Maka dengan karunia Allah dan rahmat Allah, "falyafrahu," bergembiralah kamu, bersenanglah kamu. Allah nyang yue. Hadirin nyang dirahmati Allah, hana nikmat nyang paleng rayeuk nyang melebihi daripada nikmat bangkét Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab neupeugah lé Allah dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak." Meunyoe kon kareuna gata, hai Muhammad, hana lôn peugét langét dan bumoe nyoe, hana lôn peugét makhluk nyoe. Na geutanyoe nyoe, na malaikat nyoe, na jin, na langét, na bumoe, na isi alam keduanya, nyoe gara-gara na Rasulullah. Rasul Allah nyang yue. Cuman cara geutanyoe mengekspresikan kegembiraan macam-macam cara. Cara Rasulullah deungon puasa, geutanyoe ngon tabri makan keu ureuëng gasien, tabri makan keu ureuëng mukmin, tabri makan keu aneuk yatim. Ka lheueh bi khanduri mulod. Pajan bunoe peue baroe? Baroe. Ka lheueh. Mulod basa Aceh, mamam. Ka lheueh baroe. Ka teuntée saja, leubeh le ureuëng jak bak khanduri mulod daripada ceuramah maulid. Nyan cit ka piasan droe keuneuk Aceh. Sebab ureuëng Aceh meunyoe bak ibadat di sisi, meunyoe bak khanduri, insya Allah. Meunan teuh. Dan hana pantang, ada hana gundang pih tajak nyoe bak mulod. Hana neujak. Lôn jak bak dayah Alu. Peue jarak? Maulid, man na undangan. Meunoe, ka na gundang bèk tuwoe tajak, ka tuwoe gundang bèk tuwoe tanyoe jak, mulod Nabi droe teuh. Nyang khanduri gob, nyang pajoh tanyoe pun na masalah. Meunyoe bak ibadat di sisi, nyoe bak khanduri, insya Allah. Dan hana nyang pantang-pantang pih. Meunyoe tapakat jak grong-grong nyang na pantang hai. Yat pajoh sie kaméng, grong-grong. Umé lôn hanjeuet darah tinggi. Geupike bayeue. Hai kon darah tinggi nyoe. Umé baki si teuma nyoe. Na geuubah ngon bak lôn acara akikah. Oh, meunyoe akikah jeuet keu jak lôn, jeuet, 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 jeuet. Hai tajak, geuyue saka pih kana bak jaroe keunoe. Atra geutanyoe kon adat kon ba saka kah? Ba saka lah bak ureueng khanduri. Lé tanyoe pih gura pih tanyoe. Bagian tambak gunong pih cara tanyoe. Nyoe bak ureueng kaya, nyan lé 5 kilo dah ba, bak ureueng gasien ka siteungoh on. Bèk meunan. Ijak bak ureueng kaya, ba lé, bak ureueng kaya pun dah tambak gunong. Sikilo pih han teuho ba keu nyan. Dalam pih ka keunong gula, ka keunong ramani, hanjeuet lé pajoh saka. Jak bak ureueng gasien pih jih 5-5 kilo. Hah? Siga-ga geumeukahanduri nyan kiban cara, siteungoh thon hana payah bloe saka. Ka jeuet. Rupanya meunyoe bak ka adat droe, meunyoe peuteubiet péng, darah tinggi. Meunyoe roh bak akikah nyang hana jeuet, jeuet, sie kaméng, sie kaméng pih jeuet, hana masalah. Nyan keuh, itéh ureueng Aceh geupeugah, meunyoe bak péng teubiet, teubingiong-bingiong geupeugah. Meunyoe bak péng tamong, ruméh muka. Ya, rupanya kon darah tinggi, eh? Keuluar duit. Iék, iék péng, iék. Darah pih iék. Kriet. Kriet nyoe peunyakét nyang teucela nyoe. Kriet jiwiet padé, soe nyang kriet rijang maté. Kriet jiwiet panah, soe nyang kriet rijang punah. Hanjeuet kriet-kriet. Ilôn hana seutuju jak peugah-peugah lé ureueng awak Pidie kriet. Ilôn hana maté. Kon kana lôn ceuramah Pidie. Hana kriet ureueng Pidie. Ipeugah lom, Pidie bu ie kira. Kiban beda kira? Payah kira. Ilôn keuneuk mita sumbangan, watèe beuet, jameun mantong beuet Mesjid Raya nyang mita sumbangan. Nyang tecor nyan, droe jak hana lé ka lheueh Sarawak. Nyan cukup le bantuan ureueng Pidie keu Samalanga. Dayah muslimat, ureueng Pidie dum bantu. Jak mita sumbangan ngon Walid Nu, trok bak mukim idéh gampông Arab, mukim treun lam gampông jak mita sumbangan untuk dayah muslimat. Meugunca meurumpok. Watèe tajak bak gampông laén keu meunan, watèe tabri saleuem hana ureueng rumoh geujaweueb. "Assalamualaikum," hana ureueng nunggu rumoh. Maka hai tapike, dak jaweueb hana ureueng rumoh. Geupike keunoe oleh tiong nyang bri saleuem. Jadi hana, bèk ilôn bèk pikiran. Meunyoe jak peugah Pidie kriet nyang han peureulèe lôn. Ka sép lôn kalon na peurhitungan nyang geujok. Bèk hana moho-moho jok. Eh? Ha, geutanyoe beujeuet, ureueng Pidie beucarông, nyan seumangat meukat nyan bèk gadôh. Eh? Beujeuet meukat. Dan ureueng Pidie hana cengeng-cengeng ureueng nyang meurantau. Eh? Bèk cengeng-cengeng. Cuma lam meukat nyoe sigoe-goe nyoe beulagèe Rasulullah meukat, beulagèe sahabat meukat. Kiban cara ureueng-ureueng awai meukat, ha, bloe 10, bloe 9 dalam ruweueng mita laba. Nyan na cara? Na cara. Ka. Jadi, ayat Al-Quran nyang keudua, peurintah Allah. Hana nikmat nyang paleng rayeuk nyang bisa meuleubèhi daripada nikmat bangkét Rasulullah. Cara macam-macam. Bak geutanyoe Aceh, mulod 3 buleuen, 3 buleuen leubèh. Peurintah raja jameun. Hana donya nyang mulod trép lagèe Aceh, hana. Adak droen sinoe nyang toe-toe neuheun teuka khanduri mulod, nyang muloh-muloh ka tapasoe lam puta keu lam mon, nah. Manok-manok itu takurong bèk pajoh èk. Lawét nyoe ka mulod ngon ayam potong, pucat dan malèe teukeudi. Bèk neupeumadang ayam potong. Udeueng bèk udeueng panamé, beubeutôi udeueng wat, sigoe saboh ipajoh beumuha wat ih. Ayam, ayam kampung. Bèk ayam kota. Meunyoe neuboh eungkôt bèk lélé, beueungkôt sungko gampông. Bék lé-lé lagée lawét nyoe na. Meukhanduri keupang ulée beuraya-raya. Ipeugah itu ho nyang neujak gadôh ujong-ujong jih ta-eu awak dayah ceuramah jih meukhanduri. Hana lé si lôn pajoh hai adak nyan. Ikei meunyoe ék simanoe nyang saboh ék kubloe sidroe ku hai. Kon masalah ku harab bak khanduri pri. Karena Islam. Karena ulama dengan umara, sultan dengan ulama menyatu. Menyatu jameun. Ka lagée inoe. Inoe hana meunan. Meunyoe ka sakét, meunyoe ka seupôt peureulée, meunyoe ka cirét peureulée keu uteuen, meunyoe ka seupôt buleuen peureulée keu suwa. Kaya inoe. Nyoe karab 2022. Nyang ka trok bak teungku. Ka caleg nyoe, ka caleg jéh, peuriksa mandum caleg ya. Bèk beurangkaho teungku. Bèk beurangkaho. Menyatu kon kareuna watée cirét peureulée keu uteuen, watée seupôt buleuen peureulée keu suwa, kon. Maka 2020 nyoe kon kamoe nyoe. 2022 neukalon meunyoe kon teungku calon gubunur bèk neupiléh. Bèk. Nyan ye bupati. Meunyoe kon icok waki teungku, bèk neupiléh. Bèk neupiléh tadi. Hai tapeuleumak tagok tadrong seumeulado sabe. Bèk. Nyoe ukeue ék gubunur Aceh, teungku ulama pih. Bèk gadôh peugah pulang keu ulama, pulang keu ulama, pulang keu ulama. Ulama toh ka pulang. Ka meukat-meukat ulama seurontok. Ka nanggroe harôh-harap nyoe meunyoe kon ulama nyang peugah hanjeuet, covid pih yue peugah bak teungku. Ka peugah keudroe keupeue ka peuhala-hala teungku lé kah. Meunyoe kamoe peugah hai tem, hai tem deungoe, pane deungoe kah maksiet keu Allah. Man atha Allah, atha'ahu kullu syai'. Soe nyang taat keu Allah, beurangkasoe akan taat keu jih. Nyoe ka na jih ka teungku, kalau bukan ulama, bukan apa-apa, itu nyang baik-baik ka bèk teuh. Alah, bèk ka haya, kai akan kutupông. Bèk ka lambông kamoe kon bola, ka meunan kheun. Nyoe kon kamoe. Kon kamoe. Peue dah kamoe nyoe kon, wahai kalau meupemilu peue kamoe. Pokok jih 2022 meunyoe kon ulama ipiléh, peue, jeuet keu gubunur, neuiem mantong. Hai tamubuet ata thot. Lagèe nyoe ceumacah hana ie lam umong lah, meukumat aki teuh. Hai jak-jak, hai jak-jak ata ceumacah. Ulama piléh. Bupati piléh na pakai, meunyoe kon ulama bupati, waki. Meunyoe hana mandua, bupati pih kon ulama, waki pih kon. Ka kheun, jak ho laén. Neulakèe aju, na 5 juta kupiléh, hana nyang par luwah. Sabab nyan hana lé nyan, hana, si hana lé keuron hai mi hai. Watèe laôt saban pakat, watèe trok darat laén keunira. Sabab nyoe politik, politik lam tulak na tarek. Politik lam anggô na asèk. Politik lam manok na iték. Politik lam jujur na burék. Ilôn lôn peugah. Hanjeuet, neu-eu toh teungku. Beukompak nyoe ukeue. Kaman bendera Ahlussunnah wal Jamaah hai ék. Yahya hai Wahabi, kiban dah yue peudong Ahlussunnah bak jih. Teuma watèe teungoh jak kampanye, ibaca kunut-kunut. Ijak ziarah kubu. Lhèe goe ibalek-balek jaroe teungku. Boh musabah na bak jaroe. Ceurapée pungo tu. Yo, sakét até lôn nunggu. Itanyong mantong lagèe sa, ilôn pike salah jak moto, meudeh ngon lôn jak bunoe ideh. Nyang ban nanggroe teuh ka tamat keudroe teuh. Nyang ban. Jadi peureulèe Aceh beugöt, beuteugak syariat. Sultan, ulama ngon umara beubersatu. Jak peulutôh bak ulama. Ka padub goe periode hana meunan, nyoe meunan ka lheueh nyan ulama. Ka beres dah. Ka, ka? Ka ureuëng nyoe ka beres tu dukung ulama ukeue. Ha, sele nunggu. Nyoe Aceh Wahabi, Aceh ka lagée Aceh aneuk kuda. Lagée Aceh aneuk gajah, meukeunong tujoh, tujoh aneuk Aceh. Nyan gara-gara geutanyoe hana kompak. Pakon lé Raja Aceh geuyue peugét maulid hingga trok 3 buleuen. Maulid nyoe salah saboh wadah untuk mempersatukan masyarakat Aceh. Sambong silaturahmi. Ureuëng gampông Alue jak keudeh u Blang Kula, ureuëng Blang Kula geuundang keudeh Pasi Geunteng, silaturahmi erat. Ureuëng Aceh hana ramé. Ada masa kesultanan jameun hana trok 20 juta cit ureuëng. Ada sekitar 15, ada 10. Walaupun geutanyoe dit, tapi Aceh bisa menguasai se-Sumatera. Sampai ujong gampông Ustaz Samad nyan tundok Aceh. Wilayah Aceh terus bahagian Malaysia. Pakon? Karena bersatu, salah saboh wadah untuk bersatu ureuëng mulod. Nyang bék salah droeneuh. Salah. Maka lôn peugah peureulée talestarikan. Ya. Kemudian hadirin rahmati Allah, peue hikmah nyang paleng rayeuk lahé Rasulullah nyoe? Neupeugah lé Rasulullah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Rasanya neubangkét lôn lé Allah nyoe untuk menyempurnakan akhlak nyang mulia. Karena ureuëng jahiliyah kon ureuëng bangai, kon ureuëng teunginggi. Awak jahiliyah ka maju, peradaban jih ka hebat, tapi akidah dan akhlak nyang hana. Sehingga lagée ka tabaca-baca sejarah, salah saboh anggapan nyang hana gét bak ureuëng jahiliyah, apabila lahé aneuk inong nyoe, nyoe hana nyang seulamat. Pakon? Karena ureuëng jahiliyah menganggap ureuëng inong nyoe sial. Jadi, meunyoe na ureuëng inong sial, malang bahasa Aceh. Sehingga lam Al-Quran neugambarkan lé Allah, "Wa idza busyira ahaduhum bil unsa, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Apabila sidroe ureuëng agam teungoh geuduek, meuseu cuntoh jih, ipeugah, "Hai, peue neuduek lom, aneuk ka lahé." Peue roh? Agam, inong. Watée lé ureuëng agam jahiliyah watée geudeungoe aneuk gobnyan ka lahé inong, dhalla wajhu, sudong muka, beungéh. Icok aneuk nyan, iceukak ataupun itanom udeb-udeb. Dobnan hana yum ureuëng inong bak zameun jahiliyah, meulanggar HAM. Óh lheueh lahé Rasulullah, beurubah ata nyoe. Sehingga ureuëng inong nyoe meuharga. Trok bak geutanyoe ureuëng nyoe meuharga tu. Sidroe ureuëng inong padub jeulamé mé Pidie lé nyoe? Padub jeulamé? 25 mayam. 25 kali 3 juta padub? Padub ka? Padub ploh juta? 75 juta. Subhanallah. Walaupun ata ikhém lagée ikli sinong nyan. Nyang mayam hanjeuet kureueng. 75 juta yum neuh. Nyoe tabloe keurupuk dong na ka. Nyang jelas Rasulullah neuangkat harkat martabat ureuëng inong. Karena ureuëng inong nyoe barang nyang berharga dalam pandangan Islam, maka ureuëng inong han jeuet meunan-meunan. Lagée batée cien peurmata. Nyan hana bak gaki limong. Nyan lam rak kaca, meubalot lom, boh gapeueh putéh, boh minyeuk wangi lom. Maka ureuëng inong han jeuet beurangkaho. Geuyue tôb droe. Nyang 12 paih ureuëng inong sipakèk cadar. Na jilbab-jilbab lagée nyoe ka jeuet. Nyang ka paih. Nyang 12 paih kiban? Pakèk cadar. Peue lom musém corona. Ha. Jadi ureuëng inong pakèk cadar hana payah pakèk lé peue? Masker. Masker pakèk cit. Peue lom ureuëng agam jak seumemprot, wajéb. Meunan keunong paru-paru. Pakèk. Geutanyoe ba Honda, pakèk. Corona, pakèk. Himbauan pemerintah, jaga jarak, jaga laju. Beujiôh ureuëng inong ureuëng agam nyan cit that, nyang bèk nyang kon suami isteri. Nyoe na nyang ureuëng ladôm ka na yö keu corona, ka pisah kamar. Nyan bèk trok tingkat nyan yo. Han jeuet. Pakon hana meusaho? Corona. Han jeuet. Han jeuet sagai. Nyan lagée ureuëng geutanyoe Aceh. Karu-karu sabe ngon peurumoh. Teungoh mugreb krang kring lé sipingan, ka saboh treuk bicah pingan. Nyan teungoh ka lé peurumoh geuh. Tapi hai tapike pi ureuëng geutanyoe, aneuk geulam kreueh punyueng saboh kana laén nyan, pi hai tapike cit nyan. Aléh pajan na masa jeda, na jeda siat. Ngon gara-gara corona, bèk sampai hana seumayang berjamaah. Bèk sampai hana khanuri mulod. Bèk sampai hana zikir, bèk. Jaga kesehatan. Insya Allah, corona nyoe keu ureuëng peugöt mulod hai jak. Keu geutanyoe jak u blang, insya Allah han keunong corona bèk yo nyoe. Pane keunong corona itu tajak u blang, tawoe i blang poh 12. Salat bajèe bak tamé. Taéh siat pajoh buloe. Poh 2:30 ka tajak lom. Poh 5:30 tawoe treuk. Ya, na sibuleuen bajèe nyan hana tarah. Pane tarah? Pajan tarah watèe keuneuk seumula, watèe ka lheueh seumula baru tarah. Hana sapeue teupie. Meunyoe bantai, bantai éh ka na. Na? Meunyoe tutong nyang na seulamat keu bantai saboh. Ban ijak corona, ban ijak bak bajèe geutanyoe ka. Baik ka na virus laén. Ikheun lé corona, "Oh men, sudah duluan orang, mundur kita." Ka hana jadi jak corona. Insya Allah bèk yo neumeulakèe bak Allah. Untuk na zikir nyan nyang tabaca tu. Lheueh lôn baca doa tu, tatôb ngon syair nyang neukheun lé Abon Seulimum tu. Nyang syair nyan tabaca nyan, dum na deuh jiôh suara geutanyoe, dum na niplueng corona. Taeun. Asai pakon keunong taeun, corona nyan taeun, karena geutanyoe hana taat. Watèe hana taat, keunong taeun. Supaya nyang gadôh taeun beutaat. Maka lé dokto-dokto bèk hanya neuandalkan cara medis. Hai pemerintah, menghalau corona jangan hanya mengandalkan cara medis, cara agama neupeubuet cit. Jaga jarak, jaga jarak, jaga jarak, jaga jarak. Hana mampu jaga. Jaga malam pun jaga malam corona. Ka beulaku jam malam. Sang-sang corona nyoe jih bu lagèe musang. Baca doa, baca zikir, na zikir nyang neupeujiôh corona. Dan ata nyoe meutamah-tamah nunggu. Nyoe bak taeun akan neubri lé Allah ukeue nyoe kurajah-kurajen puléh nyoe teuka laén. Nyoe corona, ukeue Corolla. Ukeue lom Innova. Menjelang kiamat nyoe macam-macam bala neubri lé Allah. Maka lé geutanyoe ngon Allah hanjeuet jiôh, ngon medis pih bèk tapeujarak droe. Nyan ka. Ka. Hadirin yang dirahmati Allah, lahé Rasulullah nyoe neupeugöt akhlak, neupeugöt adab. Jameun ureueng hana adab. Jameun ureueng inong hana yum, inoe ka meuyum. Ilôn ho nyang lôn peugah, jeulamé ureueng inong bèk meuhai-meuhai that. Ilôn watèe nikah aneuk Habib Rizik, na lôn jak. Syarifah Najwa, kon si Najwa hana trok bulèe, peue phon si Najwa nyan. Syarifah Najwa Syihab, di likôt Habib, kurusi Habib lôn dong. Sireuba jeuem lôn pakèk. Hana keunong corona. Adak hana keunong ikira corona, si corona, corona. Keu pokok jih meunoe ham him hom. Di ham nyan pih, meunyoe keunong ateueh kafé, nyang peubuet ureueng Islam, keunong kafé, nyan lam pung manok iseutôt. Lam pung keurungkong, irumpok cit. Tapi meunyoe keunong ateueh ureueng Islam, hana ham him hom. Kaplat Yahudi paléh. Nyoe hai. Ham, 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 ham. Ham him hom. Huwa huma hom kabeh. Soe cok huwa huma hom. Hana ku soe cok. Akhlak. Ureueng Aceh jameun meuakhlak that. Masa manyak-manyak lôn, meuseu tajak meulasah, inoe si, di Pidie hana tu'oh lôn. Na ureueng tuha hana dijeuet duek inan. Óh lheueh nyan meurumpok ngon gurèe, lôn guru sikula. Peue guru? Guru IPS. Peue guru? Guru biologi. Teuma adak na biologi pane na nyang buet, adak hana teupeue biologi keu hana urusan ngon syeuruga. Hai meuseu peugah lam biologi, meuseu horot peuleueh nafah leubeng. Hah? Hah? Padub boh aki jamok. Nyan sikula-sikula ilmu hayat nyan ka mumpuk mudop aki jamok. Itu pada doa. Horot peuleueh nafah leubeng. Hom, horot peuleueh, peuleueh. Hai guru, ata nyan geupeurunoe, Teungku. Hai kon agama geupeurunoe. Hai guru, guru biologi, peue ta geupeurunoe teuma. Ilôn teuingat lôn. Antée jak bak rumoh guru nyan, uroe raya jak bak rumoh guru. Dan grogi antée peugah haba ngon ibu guru. Ilôn pernah timphan dupông agak leukit bacut nyan, nyan ka meukakheueng lôn bak lôn pluek. Geupluek lé guru. Tak teuingat lôn, dudoe geutelepon, geupeugah geupeukawen aneuk geulôn woe. Tak ngon uroe nyoe mantong lôn com jaroe geuh. Malée geuh, peue nak com jaroe lôn. Droeneuh ureueng malém pane na, ilôn awai lôn meurunoe bak ibu nyoe. Takzim. Gurée lagée nyan nunggu. Saidina Ali bak saboh uroe teulat, bak saboh watée suboh teulat neuseumayang beurjamaah. Sehingga hana meurumpok, hana meuireng-ireng ngon Rasulullah. Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai Ali, pakon droeneuh teulat jamaah uroe nyoe, masbuk droeneuh?" "Ya Rasulullah, lôn watée lôn jak bak jalan bunoe meurumpok gurée lôn. Gurée lôn ka tuha, hana lôn teujeuet koh gobnyan ukeue. Hana lôn teujeuet dahului gobnyan." "Soe gurée droeneuh?" "Ureuëng Yahudi." Yahudi. Man putra Ali neumeurunoe bak Yahudi nyan. "Lôn tanyong, ya Rasulullah, bak Yahudi nyan teuh tanda-tanda asée ka meubirahi, ka balek." Ipeugah lé Yahudi nyan bak Saidina Ali. Hanya nyan neumeurunoe lé Saidina Ali bak Yahudi, tapi han teujeuet dahului, neuhormat. Apalagi geutanyoe nunggu agama geupeurunoe lé gurée keu geutanyoe. Doa seubayang geupeurunoe keu geutanyoe. Baca Quran geupeurunoe lé geutanyoe. Geupeumat jaroe geutumuléh lé ibu. Matematika geupeurunoe geutanyoe guru sikula. Bék na reuncana lé geutanyoe watée ka rayeuk ka meupaké ngon guru. Ka hana yum guru nyang tajak sikula SMP jameun. Hana yum guru nyang tajak SD jameun, nyoe salah. Hanjeuet, hormat. Hargai, takzim. Nyan akhlak. Nyan adab. Uroe nyoe di Aceh hana lé. Adak di Indonesia nyoe hana lé adab sidum. Hana lé akhlak. Lam keudè kupi cuco pih sinan. Nyang nonton bola. Hah? Meulintèe pih na sinan. Yah tuan pih na sinan. Yah tuan, Abusyik, cuco. Meusaho lam keudè kupi, hai teupike entèe jitamong bola lam gawang, meusigoe buet. Di cuco pih muboh aki-aki ateueh meja, iya Abusyik kan lé u yup meja, ka ateueh meja, kan. Hah? Surak ngon meukupong-kupong. Hah? Hana lé akhlak, hana lé etika. Di aneuk inong inoe ka isôk bajèe ureueng agam. Di aneuk geutanyoe nyang inong-inong isôk bajèe adoe, kon adoe seuleumong, adoe keupeuet. Sehingga ka han trok i pusat lé, entah isôk luweue. Ka i pusat luweue, luweue adoe. Hana lé rot peurpakaian, hana lé adab. Rot meukhanduri si hana lé tanyoe. Ka ala Yahudi bu bak jaroe, ié bak gaki. Ala Perancis. Padahai meujameun meugöt, meuidang, meutabak. Peue lom tabak keu teungku. Ulèe idang, keupala idang. Na sira, kan sunat nyan tacok sira pajoh. Tajih sira lé gohlom pajoh bu, nyan sunat, sunnah. Uroe nyoe budaya-budaya geutanyoe hana lé. Etika geutanyoe hana lé, adab geutanyoe hana lé. Maka peurlu that geutanyoe Aceh nyoe revolusi akhlak. Ladôm ureueng ya keu revolusi akhlak. Kareuna hana akhlak, iteujeuet meupaké, iteujeuet mé bak peungadilan mak ai. Kareuna neubaca-baca, neueu bak media ka? Mak iteujeuet bée bak peungadilan. Lôn eu, lôn nyang ka maté. Kareuna hana akhlak lé, hana lé adab lôn. Malée di Aceh. Di Aceh teuh keujadian, tujoh droe ureueng inong, ka nyang ka umu 75 lé. Tujoh droe aneuk dara geumeuzina, geupeurkosa. Kareuna hana lé akhlak, kareuna hana lé iman. Maka tapeurbaiki tanyoe. Nah, jadi jeulamé ureueng inong lôn peugah sigoe tu bèk mahmai. Aneuk Habib Rizieq nan tudôb jeulamé. Syarifah. 100 ribèe. Ilôn lôn kalon. Lôn deungoe teuh ijab kabul. Lôn eu péng teuh geubuka amplop geujok bak meulintèe nyang tuha lé Habib bak Habib Anis 100 ribu. Kiban tari Syarifah. Hana empat meungon Syarifah geutanyoe. Peue kureueng nungku, nan eu linto gobnyan kiban ganteng nyan. Habib Irfan. Bèk lé droe nyan inong-inong lôn teuh lôn kalon teuklong mata, subhanallah. Kon LGBT kon gobnyan. Subhanallah, makhluk droe cucoe Rasulullah gèt that-that. Di teungoh jeuem trok. Jadi Rasulullah neupeurbaiki akhlak geutanyoe. Neupeurbaiki adab geutanyoe. Adab nyoe itamong lam akhlak. Al-adabu fauqal ilmi. Adab nyoe di ateueh ileumèe. Beumalém that nyoe hana adab hana jipeubuet. Ha, peunteng that adab. Maka uroe jih teuh tajak sikula, inoe na mantong beudôh aneuk miet bak SD, di trok guru. Kiban indro, mantong duek kiban. Beudôh. Na siap hormat kah? Mantong kah? Ha, meunan. Jadi nyang bèk murit. Nyoe meunyoe na ibu guru sinoe neupeugah, kon ureueng le bri saleuem keu ureueng dit. Ureueng jak sunat bri saleuem keu ureueng duek. Ka, ureueng jak sunat bri saleuem keu ureueng duek. Ureueng sidroe sunat bri saleuem keu ureueng ramé. Jadi watèe guru tamong lam lokal bak sikula, kon murit nyang bri saleuem keu droeneuh. Droeneuh nyang ucapkan saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi," jaweueb lé murit. Nyoe kon meunan inoe. Nyan salah cara bacut nyan. Ka, "Assalamualaikum." Siap, hormat. "Assalamualaikum." Pane meunan? Nyang salah. Ureuëng duek, ureuëng jak sunat bi saleuem ateueh ureuëng duek. Ureuëng sidroe sunat bi saleuem ateueh ureuëng ramé, meunan aturan. Kemudian, hadirin rahmati Allah, lahé Rasulullah nyoe menandakan donya ka toe kiamat. Nyan bék salah droe. Sigohlom kiamat, geupeugah itreun dajeue singoh. Hah? Itreun dajeue. Sigohlom treun dajeue neupeugah lé Rasulullah, "Inna amamad dajjali sinuna khada'atin." Bahwa sungguh sigohlom itreun dajeue na thon-thon nyang peunoh deungon peunipuan. Neuingat sigohlom treun dajeue. Yukadzibu fiha sadiq. Bak thon nyan ureuëng-ureuëng nyang beutôi peusulet, ianggap sulet. Sigohlom dajeue geupeutreun lé Allah keunoe u bumoe u donya nyoe, na thon-thon nyang peunoh deungon peunipuan. Peue ka teujadi, peue hana, tarasa lé geutanyoe. Kiban thon peunipuan? Yukadzibu fiha sadiq, ureuëng nyang beutôi ianggap sulet. Nyan beutôi, tapi ianggap sulet. Wa yusaddaqu fihal kadzib. Ureuëng nyang sulet ipeubeutôi. Nyoe ureuëng jujur, ureuëng beutôi, sulet ikra. Nyoe peunipu ianggap beutôi. Wa yukhawwanu fihal aminu. Wa yukhawwanu fihal aminu. Dikhianat bak thon nyan ureuëng nyang jujur. Nyoe jujur, ikhianat lé gob. Han ipatéh lé gob. Wa yu'tamanu fihal khainu. Bak thon-thon sigohlom itreun dajeue ureuëng-ureuëng peungkhianat ipeucaya. Jih peungkhianat agama, jih peungkhianat neugara, jih peungkhianat bansa, jih nyang tapeucaya lé geutanyoe nunggu. Kan ulée éh tatuho, ulée-ulée éh tatuho. Peucaya. Pakon lagée nyan, ka meunan janji Rasulullah. Ureuëng-ureuëng nyang mengkhianat geutanyoe, mengkhianat neugara, mengkhianat bansa, mengkhianat agama, nyoe nyang taboh keu ulée, nyoe nyang taboh keu peumimpin. Nyoe sigohlom itreun dajeue. Meunyoe inoe ka teujadi ata nyan, berarti siap-siap tapreh itreun dajeue. Dajeue putra siblah. Mungken sigohlom itreun dajeue putra siblah, ijak dajeue-dajeue Luki ilée. Nyoe peuleuheun nyoe. Bék lé lalo, mi, bék lé lalo. Bék peugawa, peugawa mangen, peumaén kawé tan mata keudroe nyoe. Hana treb lé umu donya, hai mi meutuwah. Hana treb lé. Sabab neupeugah lé Rasulullah, "Bu'istu ana wa sa'ah kahataini." Neubangkét lôn lé Allah deungon kiamat lagée aneuëk jaroe inong, lagée aneuëk jaroe punyok ngon aneuëk jaroe teungoh. Nyan. Nyan. Nyoe ban toe kiamat ka, peue tapike lom. Maka lé geutanyoe nyang ka pensiun bak peugawai nanggroe, tingkatkan ibadat. Geutanyoe nyang umu ka 40 thon watée, bék lé lalée. Ibadat. Lé geutanyoe nyang ka tameukawen, bék lé tapeuguna mak tijeuet keu lamiet geutanyoe. Ka lheueh geurah ék geutanyoe jameun lé mak teuh. Lapan aneuëk geutanyoe, meulapan droe teuh jaga bak mak teuh. Telepon lom dari gampông, dari Banda Aceh meuseu, "Mak, mak langkah keunoe." Ha. Lôn na tugaih u luwa siat." Jak lé mak, padahai geuniak sulok. Jak peutimang cucoe. "Bèk lé, Kaseb. Jok keuseumpatan keu mak." Mak jak tamong sulok. Mak neujak tamong kaluet. Mak neujak ikot zikir. Mak neujak ikot majelis taklim. Nyoe hana meunan di tanyoe. Hana meunan. Óh lheueh nyan lom, "ويتكلم فيها الرويبضة." Bak akhé zameun nyan, bak thon-thon nyang peunoh peutuhan, قيل: "وما الرويبضة يا رسول الله؟" قال: "الرجل التافه يتكلم في أمر العامة." Dimeututoe lé ureuëng bangai. Lé Ruwaibidah, geutanyong lé sahabat, "Peue teuma Ruwaibidah nyan, ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Ureuëng-ureuëng bodoh nyang meungurus urusan umum, urusan umat." Taboh keu bupati, la tan jiteupeue. Taboh keu gubunur, la tan jiteupeue. Taboh keu menteri, la tan jiteupeue. Taboh keu keuchik, la tan jiteupeue. Ureuëng-ureuëng nyang uroh urusan keupeuntengan publik, ureuëng bangai. Nyan tanda-tanda kiamat. Tanda, nyan thon-thon nyoe sigohlom itheun dah jeuet. Maka lé geutanyoe beuhati-hati. Beuhati-hati. Ka seb sigoe tsunami ngon peuringatan Allah keu geutanyoe. Ka seb. Lam seupanjang seujarah umat Muhammad sang hana beuncana nyang seudahsyat tsunami, hana sang. Ka seb nyan sigoe tu. Tapi na ureuëng geutanyoe, padahai meulungkop-lungkop lam ié tsunami, tapi hanjeuet keu buet cit, hanjeuet keu peulajaran. Ka lagée manok keunong taeuet hana maté watée keunong taeuet thon nyan nah. Na manok bak geutanyoe keunong taeuet hana maté, thon ukeue nyan jih ka keubai bak peunyakét taeuet. Nyan jih kon meubreueh ipajoh, kon mubu manok kanang-kanang ikam. Nyang keubahaya. Nyang keubahaya nyoe. Nyan nyoe. Jadi, ya, lôn rasa sang ka meumada unoe lôn peugah haba, sigoe treuk lôn peuingat droeneuh. Sigohlom lôn tôb haba, lagée lôn peugah tanyoe, geutanyoe nyoe udeb bak binéh kiamat. Kiamat hana tatujan pajan. Tapi uroe ka meujan, buleuen ka meujan, tanggai ka meujan, thon nyang hana meujan. Nyan keu uroe kiamat na hadis, teujadi kiamat uroe Jumat. Ha? Na hadis, teujadi kiamat bak tanggai 10 Muharram. Uroe Jumat, 10 Muharram, thon nyang hana meujan. Karena hana meujan thon, maka beuhati-hati. Ibadat kepada Allah, tingkatkan ubudiyah kepada Allah. Geutanyoe bék jiôh-jiôh ngon musala. Cuman, óh akhé masa neupeugah, geutanyoe kocar-kacir, bermacam aliran agama na. Islam nyoe peucah 72. Lam 72 nyan mandum sesat, keucuali saboh, Ahlussunnah wal Jamaah. Na nyang peugah 73, lam 73 nyan sesat mandum, keucuali Ahlussunnah wal Jamaah. Saboh. Nyan lé geutanyoe, na hadis Rasulullah. Ha, neupeugah lé Rasulullah, "مثل أهل بيتي كمثل سفينة نوح." Perumpamaan ahli bait lôn lagée umpama kapai Nabi Nuh. "من ركبها نجا ومن تركها هلك." Soe nyang ék kapai Nabi Nuh akan seulamat, soe nyang hana tem ék kapai Nabi Nuh akan binasa. Maka lé geutanyoe teuhadab cucoe-cucoe Rasulullah, para habaib, para syarifah. Nyan cucoe Rasulullah tu. Ahli bait. Nyan kapai nyan taék lé geutanyoe tu. Singoh meutamah runyam masalah agama. Nyoe tanda-tanda keuneuk kiamat. Le that-that Habib nyang meuninggai. Ban-ban nyoe nyang bah, uroe malam Senin meuninggai Habib Muhammad. Ilôn gohlom trok reuncana uroe Minggu lôn jak. Nyan ureuëng beureukat that. Nyang meuninggai Jakarta, ulama-ulama Aceh mantong padub droe ulama meuninggai. Le meuninggai Abu Pulo Gadeng, tam, Abu nyoe, Abu jih, le that-that ureuëng meuninggai ka. Ha? Ha, lé geutanyoe, watée situasi agama hana jeulaih, ustaz nyoe geupeugah meudeh, ustaz jéh geupeugah laén lom. Nyang peutama na hadis Rasulullah, neuyue ék bak kapai ahli bait. Neu ulama-ulama cucoe Rasulullah nyang alim-alim. Ikot. Dan bék jeuet geutanyoe keu ureuëng nyang beungéh keu keuluwarga Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis, "Man adzlama ahla baiti," soe nyang menzalimi keuluwarga lôn, ahli bait lôn, "hurimatil jannatu ala man adzlama ahla baiti." Diharamkan syurga ala man adzlama ahla baiti, di ateueh ureuëng nyang menzalimi keuluwarga Nabi. Ha? "Wa adzani fi itrati," dan dipeusakét até lôn deungon dipeusakét até aneuëk cucoe lôn. Bék roh geutanyoe ureuëng gampông Alue nyoe caci maki para habaib. Caci maki para ulama. Bék roh geutanyoe peusakét até Rasulullah singoh ngon gara-gara tapeusakét até cucoe Rasulullah. Sinoe na Habib. Ha. Na bak mana? Na nyang jak keunoe. Mana? Meunyoe na lôn meurumpok. Meunyoe na lôn meurumpok kan. Jadi, nyan cucoe Rasulullah mi. Bék. Beuneuteupeu mandum geutanyoe mutang budi ngon Rasulullah. Meunyoe hana Rasulullah, hana geutanyoe lom. Maka ngon Habib, Sayyid, nyang inong kheun Syarifah ataupun di Pidie bak nyoe kheun Cut Aja. Nyoe bék beurangkaho. Cut Aja nyoe gét-gét insya Allah. Meunyoe Ahlul Bait Rasulullah nyoe ureuëng alim. Ahlul Bait Rasulullah nyoe ureuëng saleh. Nyoe dua keuwajiban geutanyoe. Nyang peutama lé geutanyoe mawaddah, rasa cinta, sayang, nyang keudua qudwah. Taikot ureuëng nyan. Meunyoe na Habib-habib nyoe hana alim, hana saleh, bateue bacut kadang batat. Nyoe sipue sagai, mawaddah. Adak beurangkaban nyan cucoe Rasulullah. Lagée geutanyoe keu aneuëk gurée cit. Mana peugah teuma aneuëk gurée? Adak bateue-bateue bacut aneuëk gurée cit. Bék roh geutanyoe zalimi, tameudoa beugét. Keu cucoe Rasulullah lagée nyan cit. Nyoe ilôn hana tujuan politik peue-peue laén nunggu. Ho nyang lôn jak nyoe lôn peugah. Bék, sabab hurimatil jannatu, hareuem syeuruga. Hana meuteumpat tamong syeuruga teuhadab ureuëng nyang menzalimi Ahlul Bait. Teuhadab ureuëng nyang peusakét até Rasulullah deungon cara peusakét cucoe Rasulullah. Lam hadis nyang laén nyatakan lé Rasulullah, "Lau anna rajulan," seandai jih sidroe ureuëng agam, "sa'ida bainal rukni wal maqam," geupeubuet rukon haji, geutawaf. Teungoh geutawaf bak Ka'bah. Summa shalla, kemudian geuseumayang. Summa shama, kemudian geupuasa. Summa mata, kemudian meuninggai geuh. Ureuëng teungoh lheueh geupeubuet rukon haji, lheueh geutawaf, na geuseumayang, geureunong meuninggai, ikeue Ka'bah jeuet meuninggai teungku. Ataupun watée geuwoe keunoe gampông meuninggai, geuwoe haji ka meuninggai. Wa huwa mubghidun li ahli Muhammadin. Ureuëng nyoe beungéh keu keuluwarga Nabi, beungéh keu Habib. Beurangkasoe Habib. Peue Habib nyang na di Gampông Alue, peue Habib nyang na di Banda Aceh, peue Habib nyang na di Jakarta, Habib nyang na di Madura. Man saboh donya na Habib. Beungéh geutanyoe, dakhalan nar, tamong nuraka. Nyang keuh bak Facebook geutanyoe, bék ejek-ejek teungku. Bék ejek-ejek. Geutanyoe alhamdulillah, syukur pada Allah, jumlah cucoe Rasulullah nyang paleng le di donya di Indonesia. Bak geutanyoe di Indonesia nyang paleng le cucoe Rasulullah, paleng le Habib. Di Aceh le cit. Di Beureunuen na Habib, di daerah Keuman Tanjong keudeh na, di daerah Bireuen na, di Langsa rata pih nyoe na Habib-Habib mandum. Cuman lé geutanyoe, nyang kon Habib nyoe, lagée lôn peugah bunoe, bék beurangkaho. Hormat ureuëng nyan, leubeh-leubeh geutanyoe beuet, beumuphom. Bék na kata-kata nyang jeuet keu sakét até Habib watée tamarit. Ha, meunyoe nyan keujadian, berarti geutanyoe akan beungéh Rasulullah geutanyoe uroe kiamat teuk. Meunyoe beungéh Rasulullah, hareuem tamong syeuruga. Lôn tuan rasa, nyoe nyang peureulée lôn sampaikan, lôn lakée meu'ah apabila nyang na nyang hana beurkeunan. Mudah-mudahan, dayah nyoe tameulakée bak Allah, walaupun almarhum ka neuwoe, ka awai neuhadap Allah ngon geutanyoe, tapi lôn secara pribadi karena rakan deungon beliau ngon lôn, dan lôn turi keluarga-keluarga daripada beliau nyang lôn turi, aléh kak, aléh adék nyang hana lôn peubuet bak umi nyang na sideh, ya. Nyan cit bak teumpat lôn ya beuet jameun, Teungku Mursidah. Ha, lôn turi dan na lôn langkah keunoe watée abéh umu almarhum, dan meulakée dayah nyoe beuna beurkeusinambungan, beukeukal, beuna ureuëng beuet, sampai neutreun Imam Mahdi singoh, treun Nabi Isa, treun Imam Mahdi, beumantong beukeusinambungan ata nyoe. Nyoe leubeh keupada teungku-teungku nyang na sinoe, droeneuh neuseumeubeuet, geutanyoe seumeubeuet nyoe peurintah Nabi. Buet bak agama, buet Nabi. Gaji pat, gaji bak Allah Taala. Geutanyoe meungembangkan agama, geutanyoe seumeubeuet, nyan adalah buet Nabi. Gaji bak Allah Taala. Bék teuharab gaji bak manusia. Meunyoe ikhlas neuh, cit na cara neubi lé Allah. Ilôn peungalaman droe lôn. Hana lôn meukat, hana lôn jak u blang, hana lôn jak u glé, hana sapeue pih. Seumeubeuet-seumeubeuet sagai, khidmat kepada Habib, khidmat kepada ulama-ulama. Insya Allah, bulan dumpeue na ju. Peue hana, teuma jaroe pih na, gaki pih na, punyueng na, dumpeue na. Hah? Dumpeue na. Hana nyang hana anu. Hah? Sikula ilôn paneuk that, tamat SMP sagai, SMP Pira Binéh Laôt, saban lagée sinoe, bahasa Inggris hana lôn teupeue, nyang na jeuet lôn bahasa Inggris, yes ngon no sagai. Ha, meunyoe almarhum jeuet bahasa Inggris, ilôn han jeuet. Nyang yes kadang roh no, nyang no kadang yes. Kadang cit kai carôt mak-mak tu, yes, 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 yes. Kadang kai peugah, kai alias saya, yes, yes. Hah? Hana jeuet tu. Hana lôn meurunoe. Maka, mungkin ngon beureukat doa gurée, beureukat tem peutimang-peutimang ureuëng-ureuëng nyang meuileumé, meurumpok jak cit meusaboh nyan. Meusaboh donya nyoe ka lheueh tajak, ka lheueh meurumpok jak u Amerika, ka lheueh meurumpok jak u Jepang. Ka meusaboh nyan ka meurumpok jak, peue malom, meunyoe keuhak embong donya ka seb lah. Meurok geutanyoe buta huruf. Ha, maka lôn peugah droeneuh bék rhot seumangat neuh. Bék minder neuh, ngon gara-gara neuduek lam dayah bék, insya Allah neubantu droe lé Allah. Neubantu teumpat nyoe beu-ikhlas, Allah akan neubi mudah rezeki droeneuh. Inoe sama-sama tu nyang tabaca doa. Di samping tabaca doa biasa, tabaca doa keu dayah tu. Ilôn hana teupeue nan dayah nyoe. Nyoe tuléh lé bacut. Cok cit nan dayah, teumeudoa keu dayah. Tuléh peuduek ulôn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولمن له حق علينا. ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذرياتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم اغفر لشيخ محمد إلياس. اللهم اغفر له واجعل الجنة مثوانا ومثواه. اللهم اغفر له واجعل الجنة مثوانا ومثواه. اللهم اغفر له واجعل الجنة مثوانا ومثواه. اللهم أجرنا وإياه من النار. اللهم أجرنا وإياه من النار. اللهم أجرنا وإياه من النار، ولا تجعلنا وإياه من حطب النار، ولا تجعلنا وإياه من حطب النار، ولا تجعلنا وإياه من حطب النار. اللهم أنزل في قبره رحمة والضياء والنور والبهجة والريحان والسرور من يومنا هذا إلى يوم البعث والنشور، إنك ملك رب غفور. اللهم أنزل في قبره رحمة والضياء والنور والبهجة والريحان والسرور من يومنا هذا إلى يوم البعث والنشور، إنك ملك رب غفور. اللهم أنزل في قبره رحمة والضياء والنور والبهجة والريحان والسرور من يومنا هذا إلى يوم البعث والنشور، إنك ملك رب غفور. اللهم انقله من ضيق القبر واللحود إلى جنتك جنات الخلود، إلى ظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة، وفرش مرفوعة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. واشملنا وإياه بالعفو والغفران والفضل والإحسان، يا حليم يا كريم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. واشملنا وإياه بالعفو والغفران والفضل والإحسان، يا حليم يا كريم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. واشملنا وإياه بالعفو والغفران والفضل والإحسان، يا حليم يا كريم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تعذبنا ولا تعذبه وأنت غني عن عذابنا وعذابه. اللهم لا تعذبنا ولا تعذبه وأنت غني عن عذابنا وعذابه. اللهم لا تعذبنا ولا تعذبه وأنت غني عن عذابنا وعذابه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا تقيا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية، افتح لنا فتوح العمرية. اللهم اجعل معهدنا هذا بديع العجب، ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها، ووسع أراضيها، وأكثر تلاميذها، وأكثر أنوارها، وأدم بركاتها، وأبقها إلى يوم الدين بدون مهنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا هذا بديع العزيز، ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها، ووسع أراضيها، وأكثر أنوارها، وأكثر تلاميذها، وأدم بركاتها، وأبقها إلى يوم الدين بدون مهنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا هذا بديع العزيز، ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها، ووسع أراضيها، وأكثر تلاميذها، وأكثر أنوارها، وأدم بركاتها، وأبقها إلى يوم الدين بدون مهنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لي خمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة. لي خمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة. المصطفى والمرتضى، المصطفى. الله يا لطيفا لم يزل، الطف بنا فيما نزل. الله يا لطيفا لم يزل، الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل، إنك لطيف لم تزل، الطف بنا والمسلمين، الطف بنا والمسلمين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. اغفر لنا ذنوبنا، اغفر لنا ذنوبنا، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بحسن الخاتمة. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Nyoe keuh nyang dapat lôn sampaikan. Tiga treuk mak. Ka hana lôn ingat nyang laén lôn peugah, nyang keuteuneuh lôn peugah mantong. Bék jeuet geutanyoe keu ureuëng nyang weueh até Rasulullah ngon gara-gara tapeusakét até cucoe Rasulullah. Bék jeuet geutanyoe keu ureuëng nyang menzalimi ahlul bait. Meunan mantong, nasihat dari tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.